Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar fura duniyar mazé zedún Rohingya bái boin ókkol asó, Rohingya koum ókkol asó, Bormar Arkanot óiti, Bangladecór rifujir kempot óiti, fura duniyar mazé zedún asó. Toi kessú asé, onorár muúntu hotá rakíbolla sair. Onorá de asé hotá hín fúniyaré kessú hínottún faida hásil gorí faribá buli acá gorómor. Jazakumullah khair. Toi hotá hoitó somodde báiyain ókkol uán, Amerikaye de asé añára Rohingya koumoré jenosaid bóli hoiyaré elan goijjé. Yiántun hoddin age. Toi jenosaid bóli hoiyaré elan gorónor mazé kiyólla jenosaid bóli hoi elan goijjé? Añáráre de jenosaid goijjé dé bout age lóti. Aijja añáráre jenosaid gorédde tokoriban 75 bosór óiye Bormar hókumote. Bormar hókumote añáráre jenosaid gorédde 75 bosór óiye dé héçe bútore. Lekin fura duniyaye honó jenosaid gorédde 75 bosór óiye dé yián honó hoi no fare, kiyólla Bormar mazé demokresi aiyér. Toi añára hodún Rohingya musolman así dé hín honó fura duniyar listir mazé túramura tákile yó age Briticor zobanar mazé. Eçé bútore honó héddur honó giya no, añára Rohingya koumor mabela yián de asé, añára Rohingya koumor giya, iín saádde Borma giyaye, fura duniyaye, 40 bosór óiye. 75 bosór añáráre jenosaid gorédde, fura duniyaye añáráre dekédde adde sair óiye dé 40 bosór, 45 bosór eddúror bútore añárar de asé fura duniyaye añárar listi ókkol loiyé. Fura duniyar mazé zedún zetodhilla zuban ókkol asé, zetodhilla koum ókkol asé, iínor beggúnor de asé, Amerikattún, dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé dé, iínottún de asé listi ókkol asé. Zedún fura duniyar mazé koum asé, dec bóli no. Zedún koum hattá ke de asé, Afrikar mazé hala koum asé, dar baade Afrikar mazé zai no fare dé, insán zai no fare dé, insánor hañsé insán zai no fare dé, héndilla hon dec asé dé. Iínor oddón haiwan, haiwan loiyaré insán loi fúañti sore dé, héndilla zaga mazé hodún insán asé, iínor oddón hodún de asé, hítarattú sarang asé. Añára Rohingya musolmanor hotá no hoó. Toi héndilla sarang asé dé héçe bútore, Yuruf wala, Amerika wala, ítarattún imaniyot nái, ítarattú ekkán insaniyot asé. Ítarattú honó iman asé dé no, ítara kafer ódde dé. Toi ítarattú ekkán, Allaye ítarar ekkán insaniyot ekkán diyé, ítarar bútore ekkán insaniyot asé. Kiyólla insán, uggúa insán honó ekkánor mazé, fúñçor mazé baijjé dé óile íbaré tulí lor. Honó uggúa januar zodi fúñçor mazé baijjé dé óile íbaré tulí lor. Uggúa januar zodi honó ekkánot mori zargói dé óile behókke íbaré de asé hók der. Héndilla. Januaror foijjonto, insán bóli noó. Toi zettót mazé mor báiyain ókkol, Amerikaye de asé fura duniyar mazé añáráre zettót mazé jenosaid diklear gorónor mabela onoráre hoiddé. Ei de zedún koum ókkol, dec ókkol asé, insán ókkol asé, iínoré beggúnoré ekka uggúa híinor loi uggúa uggúa kitab leké. Kitab leké dé honnín hoddúr setthír mazé asé, honnúa hoddúr horriya duniyar mazé far. Hone hoddúr decór mazé cánti hone hoddúr far, hone hondilla duk far, héndilla de asé, uggúa kitabor mazé ek ek koumolla, ek ek decólla, uggúa de asé héndilla kitab leké. Kitab lekíti, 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 40 bosór lóti, Hítara de asé kitab íba lekát táikke, lekíte lekíte mazé maijjé tará kitab íba no leké. Kiyólla Bormár mazé zodi giya ói zaile goi, uggúa hókumot zaiyaré ar uggúa hókumot aile, kene uggúa hókumotoré bon gorí féle héndilla mazé kitab íba lekáleki bon ói zagói. Toi ar motto aiyé, eén goittí goittí, eén goittí goittí, kitab íbaré keén goijjé, leká roiyé, lekíti, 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 íba 600 sábba ola uggúa kitab. Kitab dhoóñr. Toi lekíti lekíti kitab íba ekkán za, hondagar mazé keén óiye, añárar Rohingyar mamela dóro, Rohingya Arkanor mazé uggúa Amerikar honó uggúa giyé, honó kiyé zaiyaré, UN boniyaré giyé, folana boni giyé, hókkor ze insaniyar, hókkor giya bolo hoi, tonzim bolo hoi giyé, héndilla gorí gorí zai, híba ódde hoçé leká de, Amerikar mazé leká de híba. Ódde de yó, ítara ziín niki insaniyot ola dec asé, hítara zai doktor híbar mazé íba leké. Lekíti, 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 2012 mazé añárar genocide zibá hoór, híba 2012 mazé ógiyé goi genocide. Genocide zettót mazé ógiyé goi, genocide ógiyé goi, Bormaye tará aró genocide tokkór gorí gorí félaiyé 2012 mazé. 2012 mazé genocide ógiyé goi. Kitab íba leikká, kitab íba sáf gorí kamel ói zaigói baade, kitab íba sáf gorí bóri giyé goi, bóri zai baade asé, ki asé? Genocide ógiyé goi, declare no goré. Declare no goré de kiyólla, duniyar mazé leça gurur, duniyar mazé zedún asé, edún beggún leça gurur bak. Boli gurulla bak, bak naháçi. Toi ze tará awaz tulé na, ze koumottún awaz tulé nai, añár báiyain ókkol, ze koumottún dhuwá nai, hé koumolla honíke mate de eéno nai. Ze zattú niki uggúa de asé egana guccí nai, hítalla mate ya duniya yíanor mazé nai. Zattú niki zattún no bái asé, no sasa asé, no zeñça asé, no honíke asé, hítare zodi honíke maille yó, folanar maijjé de ó. Héndilla ói zagói, en faáciki ói zagói. Aró zodi ek guárar fuaye maijjé de óile de kual háiye, ebbe na, mane, diye de eri uggúa, hén ói zagói. Toi héndilla mazé, ze tarikor mazé, Amerika de asé jon, 2012 mazé zani, genocide de tuáñra declare no goré, no goré, Rohingya koume saádde declare goró. Kiyólla añárattún ekkán russa lagedde, gari salaibálla. Añárattún ekkán ziyán niki license lager, gari koum uggúa asé, gari sala foré, license lager. Toi zettót mazé dhuwá sára honó ham no, halla buli goríbo genocide declare. Amerikaye zaiyaré zettót mazé añárar bútore zettót mazé añárar nojuwan hudún zettót mazé luwar thalottú uçíyaré zettót mazé fiyaiyaré tíyai roiyé, tíyai giyé goi. Toi baade Amerika hoó de mari tarattú óiye, tarattú óiye, tarattú de uiththé ya. Toi tarattú de dhuwá asé, duniyaye añáráre de hoibó. ICJ mazé ekkán bisar diyé, bisar diyé híyan de asé, fura muk diyé de ottór mazé, asté gorí dóri Amerikaye dóri gai di félaiye. Buijjó né, añár báiyain ókkol? Toi yián óiye de genocide declare gorá. Genocide declare, zettór mazé 2012 mazé genocide ói giyé goi. Ói baade, 25 Agostor mazé genocide, ói baade dhiyañ giyé goi. Genocide gorí félaiye de híba, óiyaré dhiyañ giyé goi. Híyan de asé, 40 bosór foijjonto ki ze kitabor mazé leikké, genocide leikké, lekí lekí aiccé, ekkán háta goijjé, uggúa manúic moijjé, ekkán ki goijjé, Bormar hókumote, uggúa hókumote, uggúa hodún fafili goré ki goijjé, hondilla goijjé, howá sóol mari félaiye, howá guru mari félaiye, hodún manúic mari félaiye, hodún maincóre fonná foitto no de, hodún fuaindór maincóre de asé horriya gorí biya cádi goitto no de, tar baade duwáttu tinnúa fuain óito no de, tar baade ma boinoré zulum gorér, báiyaindóre, baforé mari féler, kessúttu fuaindóre mari féler, kessú de asé, decóttun kessú manúic ókkol ek ek hosúri ókkol lagaiyóre decóttun baáre zoó forer. Iín beggún jenosaidor ekkán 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 hissá ókkol. Toi manúic inottún de asé, decóitta kaáth hárile félaiyaré, kene de asé tin hóikka kaáth der, kene de asé NRC der, kene de asé dóla kaáth der, kene de asé yai tákka ken lamme der. Endilla, endilla de de iín beggún lekíti, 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 lekíya óigiyoi, ói baade, jenosaid ói baade, 25 Agostor mazé aiyaré dabol jenosaid goijjé. Ki? Jenosaidor uore jenosaid goijjé de. Hoçé goijjé de? 25 Agostor mazé aiyaré mor báiyain ókkol, Rohingya koum ókkol. Rohingya koum ókkol, onoráre hoó zadde. 25 Agostor mazé aiyaré dabol jenosaid goilló. Ibá goijjé de Bormar hókumote. Jenosaid mein gorí aiccé de iín. Moge adde, Moge adde hone? Óde óde Bormar hókumot loiyaré. Jenosaid mein dabol, ahári ottór mazé dibá dabol jenosaid goilló, ibá yó óde tará goijjé de. Toi e elakattú e elakar mazé zaito no der, tar baade biya cádi bon gorí féler, tar baade dhaktorhánar mazé uggúa manúic zodi biyaramma ói de dhaktorhánar mazé mari féler, dhaktorhánar mazé zaito no der. Toi hoto dhilla, zeto dhilla insanottú zorurot asé, beggún bon gorí félaiyé. Añára Rohingya koumoré zeto dhilla insanottú zorurot kessú ar ki hoitam ere? Zeto dhilla sis ókkol asé, beggún bon gorí félai. Bos ekkán sis kúla raikké ziyán tiañ loiyaré besa kina za. Añáttun mone hoó ekkap za forer, tiañ loi zai fari. Rengun za forer, tiañ loi zai farir. Oinno mikká za forer, tiañ loi zai farir. Biya goitté mone hoó, tiañ loi gorí farir. Iya de asé, honó ekkán cánti faité mone hoó, tiañ loi gorí farir. E tiañr uore loi jenosaid gorí félai, jenosaid ibá gorí ar rasta no raké de, tiañr uore gorí félai. Toi iín jenosaid ói zai baade ahári ottór mazé, mor báiyain ókkol. Toi eçé jenosaidor kitab íbar dhalor mazé foijjonto lekíyaré 25 Agostor mazé jenosaidor bar ói giyé goi de yían, iín Amerikaye hoi fare, Yurop walaye hoi fare, ASEAN walaye hoi fare, e fura duniyar mazé zedún musolmanor dec asé, itará yó hoi fare jenosaid ói giyé goi de yían. Lekin jenosaid diklear no goré. Toi báiyain, ela de jenosaid diklear gorí félaiyé. Toi añáráttu gorá foribó de ki? Jenosaid diklear gorón mani, uggúa koumoré jenosaid goijjé, koum ibá itar fúañti tái no faribó, itarár fúañti tái no faribó, har fúañti, NUG-r fúañti tái no faribó, Bormar militarir fúañti tái no faribó, Bormar de asé Mogor fúañti tái no faribó, Bormar zedúne niki kucíc gorí jenosaid goijjé, itarár fúañti koum ibá tái no faribó. Koum ibá har fúañti tái faribó de? Ya UN-or fous loiyaré tái faribó. Yá de asé Rohingya koumor dhuáñlare bol di, e dhuáñlar fúañti tái faribó. Ibáre alok gorí dec diya foribó. UN-or sekretari diyaré, UN-or fous diyaré, UN-or fous di, Kobba Kula Sammar fous diyaré, koum ibáre hefazot gorí raká foribó. Zodi héçe zodi Rohingya koume zodi nizoré nize estemal gorí no zane de óile, Kobba Kula Sammar zodi fous di baade yó koume cánti no faibó, zulum ítara goríbo. Hon tará? Ze tará niki añár fúañti añáre somo dibo, tará yó zulum goríbo. Honnúa? Zodi Rohingya koumottú dhuáñ no táke de óile. Zeén niki añárar Arakan Rohingya Self Defense Army asé, zodi híba no táke, endilla no táke de óile, óde óde uitaráttu zulum goríbo hon tará, ze tará tuáñrare sekretari diyé, ze taráre somo diyé, ze tará jenosaid goríbolla bóli ar somo goittó aiccé, hítara ulda jenosaid goríbo tará. Tará ulda, ulda zulum goríbo. Héndilla goijjé de asé oinno oinno zagar mazé. Hétolla hoóidde, añáráre jenosaid goijjé de, jenosaid diklear gorón mani ki, e Rohingya koumor dhuáñl ókkol, iínoré ki diyé de? Laisens diyé de. Añáráttu Rohingya gari ekkán asé de, Arkanor mazé, yián solaibólla, honné Rohingya gari tuáñra buijjó né, murár bútore asé de yián. Murár bútore Abu Ammare suwan dóri táikke de, e gari yián solaibólla ki goijjé? Abu Ammar zibá niki garí salaibólla bóli súan dóri táikke, dorossún dóri táikke, e ibá salaibólla ekkán jenosaidor dikadar gorí de, mane ekkán laisens don. Ó laisens dile, ela bana Abu Ammare bana garí salai, zora garí man urile bana salaile óibo niki? Toi garí iánor mazé tel lager, garí iánor mazé bout dhíla hóraf óiye, sakka bodola forer. Toi iín zodi añára zodi no gorí de óile, toi añára de asé, ó fura duniyai jenosaid bóli dikadar gorí di baade yó ar zone faida hásil gorí félaibo. Hásoton ite moigga, moigga ye sairi, saiyó. Ze moigga asé añárar Arkanor mazé, moigga ite yíanottú faida hásil goríbolla sairi, huciyar, Rohingya koum ókkol. E moigga ye duróttu sai sairi di, ite de, ite de, ite cíyalla. Mogottu cíyalor buddí asé. Ite gom gorí buddí ola. Tará zindigi bór Bormar hókumote taráre demokiresi gorí diyé. Uggúa zatore assanor uore tulí diyé. Uggúa zatore de asé, honíke tarálle mati no fare de endilla gorí diyé. Uggúa zatore de asé, taráttu mone zendilla mone héndilla dec ián amá gorí fare de héndilla gorí diyé. Taráre de asé, ebbe diti diti, ar rekampenebol hoiyaré taráre diyé. Hítara, híin beggúlun fai baade yó, aijja taráttun átiyar dóri uggúa kiyólla tiyar de, e ma bala yián óibo de tolla yián. Iín Bormar hókumote taráre átiyar dóri tiya gorai diyé taráre. Bormar hókumot loi tará duniyar mazé Bormar hókumot loi gom asé zedde híba honna Mok ar, Mok zin ar giya ókkol asé, militari ókkol banai diyé. Banai diyé diyé tará, tará beggúlun de Bormar Arkan Armi zibár hoór, íba de Bormar militari, Borma militari zin hoór, ín de Borma militari. Arkan Armi Borma militari, Borma militari yó Borma militari. Hétolla iín de Bormaye banai de, iín añáráre jenosaid goríbolla banai de. Iín tará 2012-or age lóti tará iín toiyar gorí félaiye. 2011 hoddúr fora giyé goi, tokriban, ei sistem fora giyé goi ya. Hotomma hodún sis fora zagói. Toi baade ei jenosaid goijjé de, jenosaid goráiye de, e zin niki Mok Armi asé. Itaráre de asé endilla gorí giya ókkol diyé de, spid ókkol diyé de Bormar hókumote. Só bái, en ókkol sukor uore só. Bormar militari ar giya niki Mok Armi liyare, Rekaing Armi liyare, tará tará maramari di, fara more goi de Rohingya fara mazé ar Musolman. Rohingya Musolman more goi, taráttu uggúa mosjid endilla dahái no za. Toi, uitará o farat táibo, itará e farat táibo, añára ikká guli mari unne, maramari gorí, meçe házar moille, tuáñra kessú no goijjó, ezon ezon tuáñra guccá no óiyo, lekin maramari gán aháre zere uçe Rohingya koumor farar mazé mare goi zere. Dini zone Rohingya koumor farar mazé guru, muc, folana, dosana, kessú manúic, insán to luwai tuwai tái fare, guru muc ki luwai zane né? Beggún mari féle, sool, guru, sool, kura, añc, beggún mari féle. Hodu hodu fara dórai de. Toi eto dhilla gorí goijjé de bái en ókkol jenosaid ore. Hoto dhilla plan goijjé. Goitte, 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 goitte ahári ottór mazé Rohingya koumottú hodún manúic loiyaré. Basi, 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 tuangor, tuangor maincór fuain elam foijjé de, elam foijjé de, endilla fuain ókkol loi, Borma hókumot átot loi, toi Yurop Amerika de beçai, híya uggúa jenosaid. Rengunor mazé loi zai, yá uggúa jenosaid. Iín beggúlun kisimma kisimma jenosaid ókkol bái, en ókkol jenosaid ói baade deri gorí, añárar mabalagan deri gorí ar jenosaid diklar goijjé. Bout age gorón accíl, lekin añárar hásiyot kóraf ónor zoriya. E añárattú endilla dhuáñla no uçé dubá. Tolla jenosaid diklar no goré de. Jenosaid diklar goitte hámaha haga gujja lage. Hétolla báiyain, yá ahári jenosaidor mabala óiye de zedin niki ahári diklar goríbo, dui din agottún Bangladecor mazé uggúa de asé Amerikattú manúic aiccé. Amerikar manúic íbaye hoódde hondilla, giya Bormaye de jenosaid gorí félaiyé Rohingya koumoré. Tui keén hoós? Ó hoóde goijjí. Bangladece hók hotá hoiyé. Tui giya gossé na? Tui de asé koum hínoré bukot lo. Tui koum hínoré bukot lo. Hé, giya mui keéngorí bukot loi. Ó bazi, mor deccán de asé, aijja azad óiye de hédin na, mottú manúic beci, mui zodi ehón zodi giya, mui ehón Bormar loi beci kom asón, zodi mui ehón zodi bukot lomot de óile, añár decór mazé ekkán fosad óibo, beca beci manúic moribó, mor decór manúic beci, mui nofarim. Ó, tui nofaribi niki? Nofaribi? Ó, nofarim. Tar baade Amerikaye saádde inottú dhuwá lagó óiye, ítarar kañí ite mariló, ítara marilók, fore de ar tara zodi maramari beci gore óile, añí sai ar kessú zate musada gorí, tarar héttu hissa hásil gorí, faida hásil gorí. Hattún Arkan Rohingya Salvation Army ttú faida hásil goríbo de hone? Amerikaye. Buijjó né? Amerikaye Arkan Rohingya Salvation Army ttú faida hásil goríbo de. Hoi de, tuáñra Bangladece noóile, uite noóile, inkine bedden gorí né. Baade híyar agottún to Aung San Suu Kyi re acá goijjé, Aung San Suu Kyi aile, decór mazé Aung San Suu Kyi re aniyaré demokresi goré baiyum. Hone, híbare hoila 20 bosór gólai aijjé, ya zindigi bosór gólai aijjé. Tará hoódde ikké rasta nái, ukké rasta nái, genocide uggúa dhor dhorar. Toi keén goijjé, ahérator mazé ICJ ye mamala gán goijjé, ICJ mazé Rohingya koum de mamala diyé goi. Fura uçíyaré giya goríbar ottór mazé Amerikaye dóriyaré hoódde genocide gorí félaiyé Bormaye. Bormaye ki gorí félaiyé? Genocide gorí félaiyé. Declare gorí di félaiyé. Declare gorí don mane ki? Russa don. Ki don? License don. License zettót mazé félaiyé Rohingya koum ókkol, ela Bormar hókumot loi tíyo, ze zettú faro héttu. Ziín loi faro híin loi. Zendilla loi faro héndilla. Zendilla gorá fore héndilla. Rohingya koum ókkol hókkor jomator sáñt do. Arkan Rohingya Salvation Army Allar rahámot ekkán. Arkanor zobinor mazé aiccé dé. Arkanor zobinor mazé yián Allar rahámot ekkán óiye, yiánoré tuáñra sáñt do, yiánoré sáñt dibálla bóli kucíc goró. Incáallah, biiznillah, Allah ye de asé, onorar dec, onoráre hom thaimor mazé, beci thaim no, hom thaimor mazé, incáallah, biiznillah, dec faiba. Tuáñra dilor mazé cánti ano, kúci adde, perecani no goijjó. Allattú mago, yiántu aró ruza lof faiyó. Allattú mago, toi hom thaimor mazé incáallah ki óibo? Bou fuaindór cúna foijjonto nizor gairor mazé zedún thiañ asé beggún do. Ei Arkan Rohingya Salvation Army re diyaré ze dóilla sis ókkol lage taráre di, toi baade dec yián azad gorí, ela doroza kúla eriyar Arkanor mazé gúm zagói. Zendilla mone hoó héndilla goró goi, berai goi, bidecor mazé asé de berai goi Arkanottún. Héndilla mone hoódde óile mor báiyain ókkol, yián gorí, hókkor jomatoré thiañ diyaré, ei ham yiánoré tuáñra kesa goró, ham yiánoré zut goró. Añára zodi kessú thiañ dhaliyaré zodi ham yián cúru goijjí de óile, añára zodi modot goijjí de óile, zettót ham yián ya dhoóñr óiye, macállah, tabarakallah, Allah ya ki diyaré tarár Allah hefazot gorók, Allah tarár kuwotoré barái dók, tarár imanoré mozbutottú mozbut gorí dók. Añárar hókkor jomator fuaindór, hás gorí Abu Ammar Jununir kuwotor adde imanoré aró mozbut gorók, ziín niki komandar ókkol cúñço hañço asé, beggúnor tarár de asé, sínare Arofor sínar dhílla, héndilla mozbut gorók. Allaye fura duniyar mazé uggúa koum banaiyé Arobi koum. Ibár sína óiye de, macállah, tabarakallah, iín Arobi koum, Arobi koumor sína bicí, bicí doro, bicí mozbut Allaye banaiyé de. Hétolla hé koumor bútottú aijja añára Rohingya koumor hodún báiyain óiyaré de asé, hókkor ham gorédde, macállah, tabarakallah. Ze azzú añárattún accíl, ze azzú accíl añárattún, hé azzú añárar báiyainde añáráre fura goríbo, fura goríbo de híyan nouna. Fura Arkanor mazé gas zibá niki Abu Ammar usila lagaiyé, híba fura Arkanor mazé, fura Arkanor mazé seflai ói zaibói. Híba ar de asé, subhánallah, híba háñribálla ar honó háñri nofaribár. Kiyólla ze gas, ze dana íba lagaiyé, híba fura Arkanor mazé seflai ói giyé goi, héçe de asé no Mok thíki faribó, no Borma thíki faribó Arkan híyanor mazé. Kiyólla duniyar mazé Allar mujahéd hodíba ekzon loi nafak erodaola kuffar ókkol loi kuthi kuthi loiyaré ekzon loi fúan. Iman ola ekzon. Imanwala, hás imanwala zodi ezzon táke de óile, kuthi kuthi nafak eradawala táke, ítara beggún hótom ói zaibo. Lekin fak zibá niki eradawala asé, Allar hókum, nobir torika mutabek soliyaré zodi ham gorédde óile, incáallah, biiznillah, kamiyabi, añárar báiyain ehón kamiyabir mazé, toi tarár dekó, tarár hálot ókkol, tará de asé ehón, tarár sola, tarár giyal tuáñra báiyaine buzí faribá. Eçé forzonto añárar bútore obuz báiyain asé, obuz báiyaindóre hoó de honnán, onora zodi gom no lagile nizam mari táko. Onorattún hókkor jomate Arakan Rohingya Salvation Army ham gorédde ín gom no lagedde né, onora kessú hókkan di nizam mari táko. Báiyain ókkol, kiyólla tuáñra en kiyólla goittá? Zodi faro de óile tuáñra e sáñt dogói. Tuáñra uán no goijjó de, hoñcori dibolla kessú no goijjó. Uggúa házar maincór mas zodi, uggúa mas, foñsa mas óile mas uminottu bac uçé. Buijjó né? Bac uçé de hamman no goijjó. Bac uçé de hamman, mor báiyain ókkol. Onoráre azzur gorí hoó zar, ruza dóriyaré, ruza loiyaré hoó zar. Ó Rohingya koumor obuz báiyain ókkol. Añára hoi fari, e tonzim ibár mazé hondilla keén de, ibá keén hók de, yián añára hoi fari, tuáñrare hók hotá gán hoi didde, tuáñra sáñt do. Ze zettú faro héttu sáñt do, ze zettú faro héttu sáñt do de koume añárar hókkor jomaatore. Hókkor jomaatore onorá sáñt do, onoráttun dilor mazé age de asé hotodilla parti ókkolore accíl de inoré thiañ diti maincé no báfito. Añárar hókkor jomaatore hók ham gorédde. Hórafor uzu manúic bicí, gomor uzu hom, duniya yiánor mazé. Hórafor uzu manúic bicí. Ze tará no goré, taráre de tuáñra bolaiyó, gorédde taráre leça gorí, uaccá aijjó. Endilla uggúa insáf asé néki Rohingya koum? Ó Rohingya koum ókkol, endilla insáf nái. Insáf hoóde endilla noó to. Hétolla hoómodde fura duniyar Rohingya koumor, Rohingya koum, bái boinain, zedún asó, ulamaye keram, ulamaye din, mastor ókkol, buzóde, siyasotdan, bizinesmen ókkolore hás gorí hoó zadde, ó bizinesmen ókkol, onorár ziín néki foicá, don doulot asé, foicá horí asé, iín meçi ói zaibou goi. Tuáñra zodi aijja Rohingya koumor sukór faní no fusódde óile, tuáñra iín loi faida gorí no faribá. Lekin añárar bizinesmen ókkolor dil bicí dhoóñr, lekin tará mouka no fadde óit fare, mumkin tará buzí no faredde óit fare. Allaye buzíbolla toufik douk. Aññí Romzan Córifor mazé onorálla át tuli dua gorír. Hár woktór mazé dua gorír báiyain ókkol. Hétolla hoóidde añárar bizinesmen ókkolore Allaye hédayet douk. Bizinesmen ókkolore añárar hókkor jomator uzu tuwajju dibolla toufik douk. Ó bizinesmen ókkol, Tipuari tamma ókkol, aññí tuáñrare bout motto hoiyí, beca beci 2012 lóti ekkuare hoór roiyí de. Ó báiyain ókkol, uán tuáñrattú monot no uçér néki? Ze nafak koume añárar maa boinaindor izzotor mazé át diyé, añárar maa boinor feçot mazé oinno koumor fuain feçot gorí diyé. Añáráre rep goijjé, zulum goijjé, añárar gura gura bacca ókkolore oinno dháli di félaiyé. Añáráre de asé háçi háçi boská gorí doriya bácai di félaiyé. E nafor doijjare, sirim masor nafor doijjar mazé sirim masor holla báca fán bácaiyé, zeén néki Nazira folaiye hoil. Toi, báiyain ókkol, héndilla agor agor de asé murobbi ókkole hoi fare, kessú kessún giya. Lekin báiyain ókkol, etolla homodde, tuáñra beggúne kucíc goró, e koummare keéngorí ar dec loi diba, keéngorí ar nejat faibo koum ibáye, keéngorí cánti faibo. Toi, آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. Audio